Kebocoran sistem pendingin biasanya terjadi pada sambungan-sambungan pipa. Berdaya, kau menolakku, acuhkan diriku. Bagaimana caranya? Kemudian, dan kisi-kisi radiator. Cara memeriksa kebocoran, pertama, lihat angka yang tertulis pada tutup radiator. Di sana menunjukkan 0,9. Artinya, pada saat pengujian, kita tidak diperbolehkan memberi tekanan lebih dari 0,9 bar. Hancurkan aku dengan sikapmu. Tak sadarkah kau telah menyakitiku? Berikutnya, pasang alat penguji kebocoran dengan tutup yang sesuai. Cinta ini membunuhku. Selanjutnya, pasang pompa tekanan pada tutup penguji kebocoran. Kemudian setelah itu, lakukan pemompaan maksimal pada tekanan 0,9 bar. Ku sadari ku tak sempurna, ku tak seperti yang kau inginkan. Kau hancurkan Keduanya tidak boleh melebihi ukuran 0,9 bar karena mengakibatkan kebocoran akibat pemompaan yang kita lakukan. Tahan pada posisi tekanan 0,9 bar. Setelah itu, lihat adakah kebocoran-kebocoran pada sambungan-sambungan pipa dan kisi-kisi radiator. Bila terdapat kebocoran, perbaiki. Dan bila tidak ada kebocoran, berarti hasilnya baik dan tidak ada kebocoran.